temal ei saagi õpetada nii, et ta kohe, et kohe keegi aru saab ja teeb kohe. Ei saa. Ei tee nii. Et see ongi müstika. Et ta ei ole müstika, aga see on ikka nii liiga niisugune noh, irratsionaalne tegevus. Et see kui juba ratsionaalseks muutub, siis ta ei ole enam, siis ta ei ole enam maali vahenditega väljendatud see tulemus, vaid tulemus on milleski muus. Mitte selles, et sa naudid, kuidas ta on värviga ümber käinud või faktuuridega või mis kooslusi kasutanud või mis kompositsiooni võtet või ükskõik mida. Aga kui seal nagu see ära kaob, siis tuleb, eks ole, mida ta nüüd ütelda tahab? Ja vaat, minu õppimise aeg oli see, kus mida ta nüüd ütelda tahab, oli niisugune nagu kergelt mõnitav. Ja ma olen selles mõttes, ma ei saa selle tänapäeva kunsti, ma ei saa kunsti funktsioonist. Noh, maalijana ma peaksin, ma saan aru, aga ma ei suuda enda tegevust viia sellesse, noh, niisuguse valdkonda, mis haagiks loomulikul kombel sellega, et ma oleks ka nagu midagi ütlema tahtnud, sina ütelda tahtnud. Ma nagu ei taha midagi eriti ütelda. Et ma vaatan, mis ma ütlen, kas ma üldse midagi ütlen. Ja minu jaoks see sõnum niisuguse, noh, mul kipub ta minema niisuguseks, noh, nagu tundub, et see on nii rumal. Aga tegelikult ei ole võibolla rumal. Aga minu sõnum ei väljendu kuidagi selliselt, mida ma ise oskaksin sõnastada, et see on nüüd minu sõnum. Ja pilt maalib ennast ise. Pilt maalibki ise. Tegelikult maalibki, aga ta on muidugi maalid juba, siis sa hakkad teda vägistama, aga algus, pildi algus on minu jaoks küll niimoodi, noh, et kui algust ei ole, siis tõmma üks kriips. Ja siis mine edasi. Kas lähed edasi või ei lähe edasi, aga see on ainukene lootus midagi, et hakkab midagi sündima. No, midagi niisugust lõpptulemus mina ette kujutada ei oska. Eks ta vist on natuke muutunud küll, sest kõigepealt ma vist tegin punaseid pilte rohkem. Või vähemalt mõned, misugused punased, mille puhul sai juba öelda, et noh, mulle kingiti punast värvi ja öeldi, et sa lõpetaksid selle punase maalimise ükskord ära. Ma oma arust tein nii palju, aga juusi hakkas silma, mõne tegin. Siis ma tundsin, et ma ise tahan vahepeal teha just rohekas sinist. Hästi tahtsin niisugust värvi, mida mul ei olnud ja ikka siis segasin, aga ei saanud siukest. Siis vist käis see läbi kunagi. Ma ei tea, vahepeal mul öeldi, et su piltidel on see värv ja ma ise tundsin ka, et ma kasutan ja vaata, ma väga palju ei muuda neid värve, mis mul paleti peal on. Ma ikka olen arjunud millegagi, siis teed sellega. Ja siis, no siis, kui ma seda raudteed tegin, no siis oli jälle see, eks ole, see niisugune rooste värv, mis mul põhimõtteliselt on alati meeldinud, et kui oleksin ma pidanud suhe praktikal maalima õppimise ajal raua kolu, ma oleksin teinud seda suurima rõõmuga, kui ma pidin tegema, oleksin pidanud tegema rohelist maastikku, mis mul üldse ei meeldinud. Et noh, selles mõttes mingid värvieelistused on küll ja olnud. Ja teatud ajal oli valge. Ja siis tuli see, et ei taht üldse värvi teha. See oli siis see valge aeg. No see oli see, kui ma nimetasin pildid pärast värvi. Minu meelest see huvi tundmine tuleb sellest, et kui sa tahad kedagi maalida lihtsalt, kui sulle tundub ta mingis mõttes, sa näed temast nagu võimalust, et ta on pildi peal sul. Kas ta on niisuguse välimusega või on tal mingisugune värv niisugune, mis mulle meeldib või on mingisugune hetk, kui ta istub kuskil mingi tooli peal, mis mulle tundus huvitav või oli lihtsalt juhus, et võiks ju inimest ka maalida. Sest noh, kuule, juba mitu aastat teist maaling võiks ju maalida, kes see keelab. Umbes niimoodi. Ega seal ei olnud mingit niisugust erilist, et oh, ma tahan portreed maalida. Ma ei usu, et ma hakkasin nüüd kedagi sellepärast maalima, et ta oli huvitav inimene lihtsalt oma mõtetelt. Või niisuguse juuseid mul ei olnud, sest need olid tavaliselt võõrad inimesed ja ma neid ei läinud sellepärast otsima. Mm-hmm. Ikka mingisugune kassis oli, see tüüp oli mingisugune, noh, oma väljanägemiselt või siis ta riietuses oli midagi niisugust, mis tekitas mulje, et vaat nüüd tahaks maalida, kuigi
kui ma Mari Pilli portreed maalisin, siis tal oli mingisugune punane barett, aga pildi peale seda ei jõudnud. Mm-hmm. Jõudis mujale see värv. Ma ei maali nii, et ma maalin ühe nüüd tausta. Täna maalin tausta ja täna modelli ei maali. Mm-hmm. Ma maalin neid korraga. Ja ma maalin korraga. Ja kui mul on mingisugust, ma näen, et ma ei saa hakkama mõne asjaga. Mm-hmm. Kas ma tunnen, et tal ei ole... See väline karakter või näos on midagi vaja täpsustada või lihtsalt ma tahan, et ta istuks mul ees, et mul nagu siis läheb edasi. Siis on küll modelli vaja, aga eks ma ikka võtan modelli pealt, need aktsendid leian sealt ja kasutan ikka seda, mida ma seal nüüd nagu märkasin. Ei ole päris nii, et tal on küll siin üks hästi kihvt mingisugune kontrast, mingi riietusele ja kaelatoon. Tekib üks koht pildis. Ja siis ma mõtlen mitte selle peale, vaid ma mõtlen kohe kõrvale. Kohe pilt läheb sinna, mis ma sinna panen, et need klapiksid. Nagu lood seda kompositsiooni ja värviga on sama asi. Ega seda värvi nüüd, mingi tunne on ikka, aga et nüüd täpselt tead, et ma nüüd segan just seda värvi, see ei tule alati. Et nii ja noh. Eraldi võttes jah, päris puhast abstraktseid pilte ma vahepeal tõesti vist ei teinud. Kuigi ma ise tundsin niimoodi, et kui ma ka võtsin ette, et ma maalin nüüd mingit topsikut või ma maalin mingit, vahel ma ossin kohe lille, et ma nüüd maalin. Aga seda lille jäi sinna pildi peale väga vähe tihti peale. Oli võibolla mitu tükki, aga lõpuks jäi ühest ainult närtsind kõrs ja oligi kogu lugu selle lillega. Et ikkagi see muu osa seal pildis, see millest sa nagu ei lähtunud alguses, hakkas seda pilti nagu looma. Ja see võibolla oli alguses ette kääne, et hakata maalima. Eks need abstraktsed asjad on ju ka sündinud tihti peale sellest, et sa midagi näed reaalselt. Et ühesõnaga sa näed mingeid kummalisi, et mõtetuid kujundeid, ja hakkad nendest hoopis, teed, paned pildi peale ühe ja siis hakkad sealt edasi minema. Teine näeb, et see on abstraktne pilt, aga minu jaoks on see mingisugune kujutis isegi milleski. No, nii et see võib nii ja naa olla. Mul põhil, mis ma õpilasele ütlen. Maali peasti nuta. Ise endale ka. Jaa.